Цӕгат Ирыстоны кусынц, цӕмӕй мигрантты нымӕц фылдӕр ма кӕна. Ацы фарстайыл ныхас кодтой терроризмы ӕмӕ экстремизмы ныхмӕ ӕмбырды. Разамынд ын лӕвӕрдта республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Ӕрдзырдтой терроризмы профилактикон мадзӕлттӕ куыд ӕххӕст кӕнынц, уый тыххӕй. Уӕлдай ӕргом аздӕхтой мигрантты уавӕрмӕ, терроризм кӕй аххосӕй гӕнӕн ис ӕмӕ парахат кӕны, уымӕ. Алыхуызон террористон организациты архайгӕйӕ ӕндӕр регионтӕм сӕ ныфс кӕй бахӕссынц, ууыл. Цӕгат Ирыстоны мидхъуыддӕгты министрады экстремизмы ныхмӕ центры хицау Гӕдиаты Аслӕнбег радзырдта, цы куыст бакодтой, уый тыххӕй. Бӕрӕггӕнӕнтӕм гӕсгӕ уадзӕн пункты ацы аз нӕ республикӕмӕ уазӕгуаты ӕрцыдысты 186 фӕсарӕйнаг адӕймаджы. Фӕстӕмӕ дзы сӕ хӕдзармӕ араст ис 134. Цӕмӕй Цӕгат Ирыстоны цӕрджыты хсӕн дӕр терроризм ма парахат кӕна, уый тыххӕй бӕрнон кусджытӕ аразынц алыхуызон фембӕлдтытӕ. Ахӕм ӕмбырдтытӕ ацы аз ныридӕгӕн сарӕзтой 100-йӕ фылдӕр. Ӕппӕтадӕмон террористон организациты тыххӕй куы дзурӕм, уӕд дзы Цӕгат Ирыстойнӕгтӕ нӕ архайынц. Уый сбӕлвырд кодтой ӕмбырды. Уымӕй уӕлдай ма ныхас кодтой хъӕлӕс кӕныны бонмӕ, стӕй ӕндӕр дзыллон мадзӕлтты ӕдасдзинады домӕнтӕ куыд ӕххӕст кӕндзысты, уый тыххӕй дӕр. Ӕппӕт фарстатыл Битарты Вячеслав бахӕс кодта бакусын ӕмӕ цы уынаффӕтӕ рахаста, уыдон сӕххӕст кӕнын.